I ćao svima, dobrodošli na ovaj klip na ovom kanalu. Znači, snimio sam pack opening, ali nažalost neću moći da vam pokažem. Dobio sam u packu ovog nevjerovatnog igrača Guedeša, koji je igrač PSG-a na pozemici u Valenciji. Znači, baš žurim, ima 94 dribling, što znači da je mogu da uradim u fintu. Super, stvarno, kartica, samo da vidim da mogu umjesto Wernera da ga stavim kakav će dribling onda imati. Samo to da vidim, mislim da 83 godina, inače jeste. 90 dribling, znači mogu je da ga držim i na 83, ali ne isplati se. Ne isplati se ovo raditi jer stvarno previše se smanjuje rating. Vidjet ću, možda i ovako uradim, treba će mi on, neću ga za sad davati ni za šta. Vidjeli ste njega i došao još jedan futbaler koji se možda i prodao, sad ćete vidjeti. Znači lepo sam stvarno snimio pack opening, dobio sam ga u Icon packu, evo ga, Mario Fernandes. Znači nisam otvarao packove za points, nego jednostavno u ovom ovdje, kako se zove, eventu. Sam, vidite, otključio, znači sve ovo do ovdje i sad skupljam ovdje poene ove, bukvalno to ide, 3 sam skupio danas, tako da 3 na dan uzimam otprilike. Ovdje sam dao 2 ili 3 tokena za to. Ja ne mogu da verujem, 300 hero poena. Au, zašto mi fali ovo, zašto mi fali? Joj, Aleksa, šta si uradio? Ovo je stvarno bi mi značilo ovih 300 poena. Ne znam koliko ih ima, samo da vidim. Ja mislim da će da sam ih već imao, samo da vidim. Evo ga. Sutra ovo dolazi, samo da vidim koliko imam poena, to me interesuje. Ajmo. Imam već 600. A upa, ja bi s ovim dobio 100% ovu ikonu. A ne ikonu, ovu hero karticu. Ali šta da nekad sam eto ispao malo glup. Tako da obavezno uzmite ako možete. Što se tiče gift poena, znači dosta vas pita, ne znate gdje su gift poeni, to jest neko ne zna, pa ću evo pokazati. Znači ti gift poeni su jednostavno ovdje, sve vam je poređano tako da ono. Inače novost u timu, možda niste vidjeli, znači gift poeni se dobijaju, znate već gdje, kada uzmete bilo šta odavde, a gore možete da ih iskoristite, evo date 10 gift poena i uzmete 750.000 coinsa. Ja sam već uzimao nekih dosta stvari, kao što vidite, znači Icon pack i sve živo. U Icon pack sam dobio dosta treninga, inače, evo, znači novost u timu je Varan, koji ima nevjerovatan pace, 84 ima 86 frame speed, ja mislim da. Ima acceleration dobar, tako da dribbling ima je ok, nije loše uopšte, znači jako je brz, što je najbitnije po meni za štopera, znači 7-1-2 brza štopera i uskoro, eto, uzeo sam ovdje 400, mislim, ili 500 ove gluposti, tako da vidite da sam jako blizu otključavanja novih stvari. Evo, strength ovdje neću uzeti za sada. Također activity sam danas prešao, kao i uvijek što to radim. Svaki dan pređete activity i evo points, znači imam skoro 9000. Eto danas ja mislim da neću moći da dođem do 9000, ali sutra prekstra hoću. Sad ću samo šta mi fali ovdje, to jest koliko mi fali, 89. Znači ovo ću uraditi još jedan i onda će mi još 10 faliti da uzmem ovo. Moram to sad da otvorimo taj pack samo za sekundu dodiram to. Znači bez edita će biti skroz ovaj klip, zato što kažem nisam kući, nemam vremena, nikako. Ajde vidimo brzo. I da, što se tiče Kevina De Bruyne, htio sam da ga uzmem, ali ipak dolazi tim od uvijek u sredu. Ajde roknemo sad ova dva, znači uvijek gađate ova dva i opet dva i 100% ćete uraditi to ako recimo desnom nogom šutira fudbaler i ako na desnoj strani. A ako je to na levoj strani, teško će to raditi, dobro. 3 od 3, tako da super. Ajde, i dobio sam još plus 1 gol iz slobodnog udarca, što stvarno dosta znači. Jeste da sam daleko od toga, ajde imamo koliko 5 poena, tako da otvorit ćemo jedan pack ovaj. Što da ne, ajde da nam dođe još jedan elitni, znači treći put otvorimo ovaj pack danas. I da vidimo, neće, dobro, bar 5000 coinsa, ovo nisam ni pokušavao, znači 3 put sam ovo radio, kao što kažem. Tako da eto, vidimo se mi u nekom sljedećem klipu, nadam se da ste uživali, ostavite obavezno like i subscribe, vidimo se.